Super League na gosoa ase eligi ene y'ense ya Kenya korende goikera bono nigo koreng'a ebinto enchera bire bado baise kwebeka buya nabo bakoenachera ribaga ri'eyemo ase eyemo mbache gosoa eplayoff gekoreng'anigwa buna etimu ere igoro yabo etimu ya APS Bomet nigo ebwate chipointi ibere chioka. Korende etimu ya Naivas nigo ebosorete ebiminano ebinge kobua etimu ya APS Bomet. Etimu ya Naivas egosorete ebiminano emerongo etato chingaki etimu ya APS Bomet ebosorete ebiminano emerongo ebere na kianda. Ribaga ria kane netimu ya Kibera Black Stars eyio ebwatete ribaga ria kane ne chipointi emerongo ene na isano na ibere. Etimu eye ya Kibera Black Stars nigo ebwatererete namba inye ase gosorete emina emerongo ebere na bitano na bitato goikera bono nigo ase emina eyio egosorete emerongo ebere na bitano bitato nigo enyorete obobuya ase chintunda ikomi na isato Ekagenda makari ara gatano na gatato, egaikorwa ara gatano na kabere chingaki goikera bono iga, ebwatete namba inye ase omochoko bw'eligi ya National Super League. Etimu ya Darajani Gogo nero negati ye chitimu chiabere ase eligi ya National Super League ase engaki entambe, ebwaterete namba isano ne chipointi emerongo ene na isano na ibere boigo bareng'anete netimu ya Kibera Black Stars, korende etimu eyio ya Kibera egatiera igoro yabo kobwatekana nobonge bwe chigori. Ase etimu ya Kibera Black Stars ebwate chipointi ikomi ne chigoli ikomi na isato, chingaki etimu eye ya Darajani Gogo ebwate chigoli ikomi na eyemo goikera bono iga. Nigo ebuete ebimineno ikomi na bine, egaku ekaenda makari bitano, egakurigwa ebimineno kianda goikera bono iga nigo ere namba isano ase enyosete chigoli emerongo ene na inye, ekanyonsia. gose ekanywansi gwe chigori ikomi na isato, gose chigori emerongo etato na isato, egento kebatigete namba isano ase omochoko bw'eligi eyio enene ya National Super League ere eligi ya kabere ime y'ense ya Kenya. Togosoa ase eligi enene y'ense ya Kenya ya FKF Premier League, ase ebimino bia gose kende iga. Ebiminwa mbiagosoretwe gose eligi nigo ase nekoira omong'usaino yake, twaroche etimu buna eri ya Tusker, magega yogoikorwa korora ng'a yarorekanire kobwatoka eligi eyio enene y'ense ya Kenya, na teri tayari kominyoka na etimu ya Kenya Police eyio yarorekanire koraa eligi eyio ase engaki entambe. Etimu neye ekoikera obonyangongo bwaye etimu ya Gor Mahia nere okorora ng'a yang'eire gokanywa ake kidogo, Na igo ng'a okwegera obonyang'ao bw'eligi y'enene y'ense ya Kenya ase entunda eye iga goika echi kobabera akong'u, gekoreng'anigwa buna nigo bateneneti komakari na etimu eria ya Murang'a Seal chingaki bakorete esabari gochia iga aria Murang'a gochia kogosoria na etimu eyio ya Murang'a Seal ase ekemeneno ki'eligi enene y'ense ya Kenya ya FKF ase. Ebimineno kiagosoretigwe are ase egetii kia St. Sebastian Park ase ensemo ya Murang'a ase bachiete makari y'ogotanyonsania, korende nonye nabo etimu eyio ya Gor Mahia okorora ng'a eraundi eye mm iga erigi na etimu nero ya Kenya Police. Eragenda ne ligi eyio ene y'ense ya Kenya, gekoreng'anigwa buna goikera bono iga nigo egasi ene kora chingaki chitimu chikoyebwatia korwa mega yaye chiarorekane gotuguta ebimineno na gotuta chipoint ase amatuko a bwango iga ase enchera etari engiya kegima. Gekoreng'anigwa buna etimu eye ekoyebwatia ere ase ribaga ria kabere etimu ya Tusker, nigo egure ne ribaga ria kabere ne chipointi emerongo etano na isano naende eiturwe ne ebimineno bire kobwatania. Gekoreng'anigwa buna ekeminwa y'etato ki'omweri n'etimu ya Sofapaka gose Batoto ba Mungu, chigori isano na ibere ase eyemo. Egento nonya nabo kegasaine koimokia amaberera egati y'oboteneneri bw'etimu eyio ya Tusker goikera bono iga. Chingaki omoegeria omonene bw'etimu eyio ya Tusker Charles Okere arorekane gotaisaneka gose kogechigwa namachibu y'agwo igoro magega y'etimu eyio gochererwa chigori isano na ibere amo n'etimu ya Sofapaka gose Batoto ba Mungu. Ase eminwa binde biagoseretigwe ase eligi eyio ya FKF Premier League, ase etimu ya Police nigo yayekurete etimu ya Talanta egori eyemo ase bosa na igo ekagendia oborai bwaye ase eligi ene ense ya Kenya ya FKF Premier League. Etimu eye ya Kenya Police nigo yabeire egokora buya ande mono ase eligi eye ene ense ya Kenya ase yabeire egekoraa eligi eyio ase engaki entambe naende koeneki buna etimu naende koeneki buna. gose koorokia okoira obonyang'ogo bw'omwaka oyo iga, na korusia obonyang'ogo obwo korwa ase amaboko y'etimu ne ya Gor Mahia, eyio yabeire gegoo gose yabeire gekoira eligi ene ense ya Kenya ase engaki entambe. Gekoreng'anigwa buna etimu yoka yatemete koyeigora egekombe eke netimu ya Tusker eyio korende goikera bono iga yabeire gego gose yarorekane kobwatoka eligi eyio na koyetigera etimu eyio ya Kenya Police. Etimu ya Kenya Police yabeire gekoraa eligi eyio ene ense ya Kenya ase engaki entambe ase nonye nabo ase eminwe yagosoire ekemino kiaye kia omoerio, nyuma etaracha ase ekemino kia ike nigo yakoritwe amo na etimu ya Kakamega Homeboyz chigori ibere ase eyemo. Ase nonya nabo ekemeneno kende nigo yayekurete etimu neya Bandari igoro y'amaase bosa kiarenge chitariki kianda chi'omotienyi o gatano, chingaki boigo yachete ekayekura etimu neya Kariobangi Sharks igoro y'amaase bosa ekayengera etimu ya KCB chigori ibere ase eyemo, ekayengera etimu neya Ulinzi gose etimu ya Ulinzi Stars ekayengera egori eyemo ase bosa. Negati y'ebimino biria yabere egekosoria goikera bono iga, egenderete korora eligi eyio nense ya Kenya ya FKF Premier League, ase nonye nabo yorokiri ing'a chingaki eligi eyio etigarete ebimino bike igo ekomoeria ang'e ebimino bibere, etimu etigareti ebinge pi etigarete ebimino bitato bioka, erio eligi eyio nense ya Kenya ya FKF Premier League goika omoerio, goikera bono iga etimu eyio ya Kenya Police nigo erogete omochakano omuya naboigo ogochia kobogoria obonyang'o bw'omwaka oyo iga ase. Okorigia obonyangongo obwo yabere gekorwanera ase engaki entambe. Ase ebinto binde biagosoretigwe ase ligi eye na ense ya Kenya ase ekemino kende kiagosoretigwe buna nakomanya, etimu ya Sofapaka nigo yayocherete etimu ya Tusker chigori isano na ibere ase eyemo. Magega y'amachibu ayio yabue eikendi, omoigeria omonene bw'etimu ya Tusker Charles Okere nigo agikeirie ogoita gw'etimu eyio kerage Ase nonya nabatebire buna eki negento ki'obosooku, naende Tusker netimu eye ebwate rieta rinene ime y'ense ya Kenya, ase ogoikerwa netimu eyio ya Sofapaka korende ase ensemo eyende nigo ayetogirie etimu ya Sofapaka ase okorokia engo y'ebirengo bia igoro, chingaki bare kogosoria netimu eyio ya Tusker bakanyara konyora obobuya bwe chigori isano na ibere ase eyemo. Obobuya obwo bw'etimu ya Sofapaka bwe chigori isano na ibere ase eyemo Negati y'obobuyi obonene pi bwaenekigwe ase eliga eyio enene y'ense ya Kenya, nkorengi ng'a nabwo obobuyi bwabeire bwe chigori chinyinge pi ase eliga ene y'ense ya Kenya ase esisoni eye iga na ase amatuko a bwango iga. Gento ligi enene y'ense ya Kenya gocha konyora ng'a etimu yaakirwe chigori isano gochia igoro, eki tari gento kere rahisi gekoreng'anigwa buna neligi ebwate okoamererigete gete kore igoro sana. Na obonyonsi bwe chitimu chinyinge tingoteba ng'a eligi yaito onsi ere korende lakini chitimu chinyinge okorora ng'a ensemo y'obonyonsia nero nesinyete kidogo gekoreng'anigwa buna timu echi nchiri gokori buya. Okoegikeria etimu eye ya Tusker ase amatuko a bwango iga, gose kogikeria omoegeri oyo iga bw'etimu ya Tusker Charles Okere koikeria etimu eye ya Tusker, okoyegikeria kiaye nigo gogocha amatuko make igo maiga naende yokogikeria obo egati ye chinkwana chiabere chikoranda buna Etimu eye ya Tusker nigo etari gokora ebiasa eminene b'eligi ene y'ense ya Kenya kobwatekana nokonyora orogoma kw'omosagani Brian Ryan Ogam oyio obere gakobera isiko y'obonyo gose y'egetii gotagosoria ase egeka gietanetie emetienyi etato. Aiga ng'a omogosori oyio ase entunda entang'ani y'eligi ene y'ense ya Kenya nigo ayeraete etimu eye ya Tusker konyora obobui bwaye kobwatania egati yabo nokonyora obobui chingaki bare kogosana etimu ya Gor Mahia abwo bare koegera obonyang'o bw'eligi ene y'ense ya Kenya Ase goikera bono nigo omogosire oyio neba amaiga y'okonyora orogoma, nairanete ase ekeminwa kia ikendi yaetete, nigo anyosete chigori ikomi na isano goikera bono iga. Obeire gakoraa egento gose erombe y'abanyonsi abaye ase engaki entambe, neba akabwata orogoma, neba kare nyagitari omogosire Brian Lyon Ugam, nigo abeire gakoraa entu erombe y'abanyonsi abaye ase ligi ene y'ense ya Kenya ne chigori echi ikomi na isano. Bono omoegeria Pete Charles Okere nigo arorekanire gotaisaneka nobobe bw'etimu eyio naende orireire gochia gokwana nabagosori baye Erio komanya ng'a y'omochando ore, erio etimu eyio ya Tusker niyo esiko yaye yabwate, naende mono nere etimu yoka yaakeire ekoko koyerusia etimu eyio ya Police igoro aria, korende ogoitwa kwaye kobwatania ase koreng'anigwa buna njaikorwa ekeminino kiaye ki'omoerio, nyuma etaracha ase ekeminino kia wikendi, nigo yakong'ontwe amo netimu neye ya Mathare United chigori ibere ase eyemo, Naende ake egento kiarorekanete koorokia buna etimu eyio ya Tusker yarorekane kobwatoka eligi y'esisoni eye iga kogenda. Ase eminwe yabere kogosoa igoro magega iga, etimu eyio ya Tusker nigo yaitirwe eminwe bere kobwatania ase etimu ya Talanta yayekurie chigori ibere ase bosa, etimu ya Sofapaka yayekuritie chigori ibere chigori isano na ibere ase eyemo, ekanyora obobuya chingaki bare kominyokania amo netimu ya Murang'a Seal, ekanyora Gose ekaruma karia y'ogotanyonsera amo netimu ya Taz ya AFC Leopards, chingaki etimu ya Mathare United yayekurete chigori ibere ase eyemo, etimu ya Tusker ekanyora obobui chingaki bare kominyokania amo netimu ya Nairobi City Stars, ekaruma karia amo netimu ya Mara Sugar. Naboigo koyekuria etimu ya Bidco egoria amaase bosa, naboigo konyora obobuya chingaki bare komeka amo netimu ya Posta Rangers, bwe chigori ibere ase eyemo, na igo ekabwatana makari amo netimu ya Bandari yokonyonsani yogotanyonsania egati ya amachibu ande amange etimu eyio ya Tusker yabeire ekorika ase eligi ene ense ya Kenya. Na goikera bono iga etimu ya Kenya Police nigo egasene koorokia Obochakano ore omuya bw'okoboria obonyang'au bw'eligi ene ense ya Kenya, eise kogenderera ne chinchera chiaye chi'obobui buna egendererete gokoria. Ase ebiminwa binde biagoseretigwe etimu ne ya Bandari nigo yabetereretie makari y'ogotanya ase namuna etimu ya AFC Leopards. Etimu eye ya Bandari negati ye chitimu boigo chitari gokoria buya ase eligi ene ense ya Kenya, kobwatekana tinkomanya mochando ki ore ase etimu eyio ya Bandari, korende ase ensemo yaye etimu ya AFC Leopards okorora ng'a nero eraundi eye ebinto mbibachereti buya. Ekorenigwa buna bono mbabwati ande onsi ase baratamere gochia, ekoreng'ana buna egekombe keria kia Mosati Cup njanyarete gotugutwa isiko amo netimu ya Mara Sugar, egati y'ebimino binde ebinge yabeire egotugutwa isiko. Ase ebimino biaye bietire ang'e ebimino bitano, etimu eyio ne ya AFC Leopards nigo yanyorete obobe bwe chigori isato ase eyemo chingaki bekonyokania amo netimu ya Mathare United. Eganchana makari egotanya ase amo netimu ya Tusker, ekanyora obobuya chingaki bare kominyokania amo netimu ya Bidco, naboigo etimu ya Ulinzi Stars nigo banchanete nero makari egotanyonsania, egakorigwa amo netimu ya Posta Rangers, chingaki boigo yakoretigwe amo netimu ya Kakamega Homeboyz, ekarwa makari amo netimu ya Gor Mahia, ekarwa makari amo netimu ya Shabana. Igo okorora ng'a etimu eye ya AFC Leopards yanchire goaka ebimineno biaye makari sana ase ebimineno ang'e bitano yagosoire, Ebinge biabo nigo echete makari, naende ey'ogotanyonsania. Ng'a nagotaiyo abwo kare omwanchi omorigereria bw'egetaseni kia Radio buna eligi yaito y'ense ya Kenya, ande mono ase obosagani inse ere kidogo tingomanya omochando norori, gokorigeria ng'a ligi eye iga yaito timu teri goli nyinge. Gotigana nayio, ase ekeminwa kende kiagosaretigwe etimu neya Gor Mahia, abwo bare bakwegera obonyang'wa bwe ligi ene ense ya Kenya, nigo bachiete makari yogotanyonsania amo netimu ya Murang'a Seal ase ekeminwa kiagosaretigwe ase eligi ene yense ya Kenya. Korigereria ase eminwa bi'etimu ya Gor Mahia ang'e ebiminwa bitano bietire goika ase bitano na bikabe na bitano na bibere bietire, etimu eyio ya Gor Mahia nero teraba gegokori buya gekorenganigwa buna nere ekori kore koegerera obonyangongo bwaye. Chingaki nonya nabo etimu eyio ya Gor Mahia goikera bono iga ng'a ogoikera kwaye obonyangongo yabogoretie esesoni eye nigo korase akong'wa. Ase eminwa biaye yagosoire ng'a eminwa bitano bietire nigo yaruete makari amo netimu ya Murang'a Seal ase ekeminwa kia gosaretwe wikendi ekanyara gekokurigwa amo netimu ya Nairobi City Stars chigori bire ase eyemo. Chingaki etimu ya Shabana ya gose chingaki yanyorete obobuya bwe chi bw'egori amase bosa chingaki bakominyokania amo netimu ya Shabana. Ase egetii kia Gusii Stadium egati y'eminwa binde ebinge. Gose korigia ng'a etimu eye ya Gor Mahia neba amaiga y'ogoakerwa ekoko buna nechi konyara koigera obonyang'ongo bwaye bwe ligi ene y'ense ya Kenya. Etimu eye ya Gor Mahia nero terakori buya ase eminwa biaye ya biaetire ang'e bine, ekoreng'anigwa ng'a terasangereria pointi nyinge, ebwenerete gosangereria chipointi chionsi buna enchera eyemo y'okoeneki buna nkwenyorere ere obonyangongo bw'eligi enene y'ense ya Kenya gose nkwegerere obonyangongo bwaye yagorete esisoni eria. Gekobwatekania buna etimu eyio ya Gor Mahia netimu ebwate esiko naende yabeire gegotagwara ase eligi enene y'ense ya Kenya ase engaki entambe. Ase ekemeneno kende gose ase amachibu ande atigete abatiotereri bakumetie, etimu ya Mara Sugar ase entunda yende naende nigo yanegete buna esisoni eye egekwana ne chipointi chionsi isano nemo korwa ase etimu ya Shabana. Ase ekemeneno gi'entunda entang'ani, etimu ya Mara Sugar ase egetii kia Wendo Green Stadium nigo yayekurete etimu neya Shabana igoro y'amaase bosa, naende nkorengi ng'a ekemeneno kia ikendi yetete nero nigo yaenegete buna timu eyio ya Shabana teri kwenda ande onsi na pointi chiria naende goika etige chipointi chionsi inka ase etimu eyio ya Mara Sugar yakorete esabari gocha ase egetii gia Shabana na korusia chipointi isato chionsi magega y'okoyekong'onta etimu ya Shabana igoro y'amaase bosa. Etimu eye ya Mara Sugar ase eminwa biaye bietire ang'e eminwa bitano ase ekeminwa yagoseretigwe nyuma etaracha ase ekeminwa kiabwo igoro ase egetii kia Gusii Stadium nigo yanchanete amakari y'ogotanyonsania amo netimu ya Mara Sugar. Ekakurigwa amo netimu ya Nairobi City Stars chigori isato ase eyemo, chingaki boigo yanchanete amakari y'okonyonsania egori eyemo ase amo netimu ya Ulinzi Stars. Naboigo ekemineno yaikoretwe chigori inye ase bosa amo netimu ya Gor Mahia chitariki emerongo ebere na isano na ibere chi'omotenyi okana omwaka oyo iga. Ayio negati y'amachibu aria etimu ya Mara Sugar yabeire geko geko. gekorikia goikera bono iga ase eligi eyio enene y'ense ya Kenya ya FKF Premier League. Ase ekemeneno kende kiagoseretigwe etimu ya Kakamega Homeboyz nigo yanyorete obobe bwe chigori ibere ase bosa chingaki bare kominyokania amo netimu ya Kariobangi Sharks. Ase emeneno bietire etimu ya Kakamega Homeboyz maega boigo yokoorokia omochakano otari omuya Nigo bono etimu eyio ya Kakamega Homeboyz yarorekane kwerongei buya kegima na korikia amachibu are amaya ase eminwa bi'eligi ene y'ense ya Kenya. Ase eminwa biaye bietire eminwa ang'e bitano nigo yanyorete obobuya bwe chigori ibere ase bosa chingaki bare kominyokania amo netimu ya Kariobangi Sharks. Chingaki etimu ya Kakamega Homeboyz yanyorete obobuya bwe chigori ibere ase emo chingaki baminyokania amo netimu ya Kenya Police abwo bare abarai b'eligi ene y'ense ya Kenya. Ekanyora obobuya chingaki bare kominyokania amo netimu ya Mathare bw'igori y'amaanse bosa. Ekanyora obobuya boigo chingaki bare kominyokania amo netimu ya Posta Rangers ase ekemino boigo kiagosaretigwe chitariki isano chi'omotenyi igo kane, korende egaikorwa amo netimu ya Nairobi United ase egekombe kia Mozzart Cup, eyio Mozzart Cup yabete gegosokigwa na nchiachete makari amo netimu ya Sofapaka ase ekemino ki'eligi ene ense ya Kenya y'ogotanyonsania, na ekanyora obobui amo netimu ya Bandari bw'igoro y'amaase bosa. Chingaki boigo yanyorete obobui netimu ya Shabana bw'igoro y'amaase bosa. Oise korigereria ng'a etimu ya Kakamega Homeboyz ase eminwa biaye bietire ebimineno goetania bitano, etimu eyio ya Kakamega Homeboyz teraitwa keminano nonya nekemo ase eligi ene y'ense ya Kenya. Egento nonya nabo obobui bwabo eikendi bwayetireti goika namba inye ase omochoko bw'eligi ene y'ense ya Kenya. Na koyesuguma etimu ya Shabana gochia namba isano ase omochoko bw'eligi eyio ene y'ense ya Kenya magega y'etimu ya Shabana gotuguta chipointi isato ase egetii kiabo kianga kia Gusii Stadium. Ekemino kende kiagosaretigwe etimu ya Nairobi City Stars nigo yachiete makari y'okonyonsana igoro y'amasemo amo netimu ya Posta Rangers. Isiko ri'etimu ya Nairobi City Stars ase ebino biaye biagosoirie ang'e bitano biaetire nigo yabeire gego gose gegasene kominyoka ne chitimu ao ao ekoreng'anigwa buna etimu eye ya Nairobi City Stars. Goikera bono iga nere ebwate omonyonsi omuya bw'eligi ene y'ense ya Kenya ya FKF Premier League omogosori Emmanuel Osoro, oyo goikera bono iga ogasaine gokora buya ase obonyonsi obuya naende ong'eire komererwa amate ne chitimu ao ao ase eligi ene y'ense ya Kenya chingaki nonya nabo akagerwa gosoka korwa ase eclub ekio kia Nairobi City Stars. Obeire okoyebogoria sana etimu ya Nairobi City Stars ase koria ase eminwa bi'etimu eyio bitano bietire bi'etimu ya Nairobi City Stars. Nigo yachete makani netimu ya Posta Rangers ey'okonyonsa nigo ria amasemo abwo abwo rituko ria igoro. Chingaki yayekuria etimu neya Gor Mahia chikoribera ase ayamo ase ekeminto kia gosaria chitariki ikomi na isano chi'omotenyi bwa gatano. Nigo etimu eyio ya Nairobi City Stars yanyora obobuya bwe chigori isato ase ibere chingaki bare kominyokana netimu ya Mara Sugar, korende etimu ya Murang'a Seal ekayengera igoro emo ase bosa, na etimu ya Shabana ekayengora chigori ibere ase bosa, na etimu ya Tusker boigo ekayengera igoro emo ase bosa. Korende ase yabetereti makari nabarai b'eligi ene ense ya Kenya etimu ya Polisi bw'okotanyonsania makari y'ogotanyonsa. Isiko ri'etimu eyio ya Nairobi City Stars yabeire egokora ebiya ase eminwa biaye bitano bietire, Ekoreng'anigwa buna ase eminwa bitano bitato bikobwatania, teraitoka eminwa kende gionsi nonya nekemo. Igo okorokia buna eligi eye buna egochia koera, kera etimu nigo egasene kweroberia rikweneke buna ngotigara ere ase eligi ene y'ense ya Kenya gose egochia goika gose ngokore ase ribega rie rigiya, erianda ake riraise kong'usa aba gose riraise kong'usa abanto barache kobeka ogosira ase etimu eyio, buna enchera eyemo y'okoenekia buna eligi eyio ngokoria ere buya, gose etimu ngokoria ere buya ase eminwa biaye biagosoire. Etimu neya gose ase ekeminwa kende kiagosoretigwe ase eligi ene y'ense ya Kenya, ase eikendi eye iga yaetete ase eligi eyio egasene koira omong'usaino yake buna nagotebia. Rituko ria rero ekeminwa ekemo nkegosoria chingaki etimu ya KCB naende ase entuda yende yenyorire ase akong'u Magega y'ogokurigwa igoro y'amaase bosa amo netimu ya Bidco United. Etimu eye ya Bidco United manya igo yacha ase ekemineno kie rituko ria rero ase yarwa goikorwa boigo netimu ya Shabana ase ekemineno kia gosarigwa obogatagati bwere bw'eiki ase etimu ya Shabana yayengera chigori ibere ase eyemo. Lakini isiko ri'etimu ya KCB okorekana ng'a eligi eye omoerio oye yachire kobachiera bobe ase Ase eminwa biabeire bikwanekigwa ang'e ebiminwa bitato biaetire bi'eligi ene y'ense ya Kenya, okora ng'a timu eye ya KCB nigo eitire ebimineno ang'e bine kobwatania. Ase ekemineno giagosaretie chidakika ikomi na isano chi'omotenyi o gatano omwaka oyo iga, etimu ya Kariobangi Sharks nigo yayengera egori y'amaase gose egori ya nyonsiti buna omogosori Humphrey Aroko. Ase ekeminwa kende etimu ya KCB nigo yengetwe na etimu ya Shabana igoro emaase bosa, ekeminwa gie chitariki kianda chi'omotenyi o gatano. Etimu ya Talanta ekayengera igoro eyemo bosa chigo chitariki ibere chi'omotenyi o gatano. Chingaki etimu ya Police yayengera chigori ibere ase eyemo amo na etimu yayengera chigori ibere ase eyemo chitariki emerongo ebere na isano chi'omotenyi o kane omwaka oyo iga. Naboigo kwenda makari y'okonyosana igoro y'amaase amo netimu ya Mara Sugar. Etimu eye ya KCB ase ebimineno bitano biaetire, gose ebimineno bitano na kemo biaetire, nigo etimu eyio ya KCB yairire epointi eyemo yoka. Igo nekero keria buna etimu yagakorire buya ase eligi ene y'ense ya Kenya, etimu buna KCB, etimu ebwate amarieta amanene, Etimu enene kegima ase eligi ene y'ense ya Kenya, goikera bono iga teri gokori buya, naende ake nkorengi ng'a nigo kegasene koimokia gose amachibu ayio nigo agasene koimokia amaberera amakong'u egati ya oboteneneri bw'eklabu ekio gia KCB gekogosori ase eligi enene y'ense ya Kenya. Ayio negati yaria akorekanete ase eligi ene y'ense ya Kenya. Chingaki nonye nabo eligi eyio egasene koimokia amaberera amatindi etigaretie ebiminano bitato bioka ase etimu eria etigaretie ebiminano ebinge, erio goika omoerio ngokwana etimu buna eya Gor Mahia na etimu ya AFC Leopards, korende etimu chiria chitigarete ebiminano ebike nigo chitigarete ebiminano bire bioka, erio eligi eyio enene y'ense ya Kenya goika omoerio rimo rioka.